5 rand amantongomane eksekancane kancane eyo isibane masikhanye eyo didisa amadidizane 5 rand amantongomane kancane kancane eyo isibane masikhanye. Molweni bafethu kwi-Street Forte Lopez Komboko ngu-ATP Vumti all the way from eCumakala. Inoba uyazibuza ba yintoni imisebenzi yam. Mna ame rapper, ndi-artist uyabo epheleleyo. I do host sessions. I'm part of uNdlunkulu sessions. Senze sessions monthly uyabo. Yes, imission yethu okanye ivision with ukwenza sessions. I-platforms zinqabile in EC, so amajita antswempu, amalayithi asakhulayo, amajita ekudala ipusha aphinda abuyele back egemini nokhuthaza ubonakalisa into ye-hip hop, into ebalulekileyo uyabo. Mosi i-hip hop ine-elements ezininzi uyabo, so amajita sifuna eze phaya enze iway zawo phaa kwi-sessions. So you can search uNdlunkulu sessions on platforms YouTube, Facebook, TikTok, search uNdlunkulu sessions. Then xa ufuna mna personally ATP Vumti uyabo. Also sikhona ne-studio esikwazi ukurekhoda kuso Isibane Records uyabo. So sijonga italente phaa, start amajita siwahlohla e-studio and record their music uyabo. So be on lookout kuyo yonke into eyenzekayo. We on. Ndiyathatha bafethu. Shout out. If